Good morning, children. Welcome to the e-learning class of English Grammar, book ACE English Grammar and Composition for School 2. Use of go, goes, do, does. And in language, you call it, yes, simple present tense. Tense माने कि time, the time when a work is being done or has been done or will be done. যে সময় কোনো কাজ হবে বা হয়েছে বা হচ্ছে সেটাকে আমরা টেন্স বলি আর কাজটাকে আমরা ভার্ব বলি, তাই তো? তাহলে সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্স কি? সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্স আমাদের বলে যে কোন কাজটা কেউ রোজ করে, ঠিক আছে? রোজ যে কাজগুলো আমরা করি সেটাকে আমরা সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্সের আন্ডারে আনি, বা যে কাজগুলো আমরা হ্যাবিট অনুসারে করি সেটাও সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্সের আধারে আসে, এবং যেগুলো আমাদের হয়তো কর্ম থাকে সেটাও সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্সের আন্ডারে আসে। তো থিংস দ্যাট আর আওয়ার হ্যাবিট, that is practical in nature, it's our job, duty, so they all come under simple present tense. Okay, so now let's see. Read these sentences. We go to the zoo every Saturday. Amra proti shonibar zoote jai. Amrita returns from school at 2 o'clock. अमृता দুটোর সময় স্কুল থেকে বাড়ি ফেরে। अमृता 2 बजे স্কুল से घर लौटती है। তো এখানে আমরা কি দেখছি? প্রতি শনিবার যাওয়া হচ্ছে জুতে। हर शनिवार को जू जाया जा रहा है और अमृता हर दिन 2 बजे ही स्कूल से वापस आती है। अमृता প্রতিদিন দুটোর সময় স্কুল থেকে বাড়ি ফেরে। তো তাহলে যেটা আমরা রেগুলার কোনো কাজ করতে থাকি সেটাকে আমরা সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্সের আন্ডারে আনি, এবং যখন সিম্পল প্রেজেন্ট টেন্স ফর্মে উই, দে বা মোর দেন ওয়ান নাউন থাকবে বা প্রোনাউন থাকবে তখন আমরা কি করি? তখন আমরা ভার্বকে তার অরিজিনাল ফর্মে ইউজ করি। जब वी, दे जैसे प्रोनाउन रहेंगे और नाउन्स रहेंगे मोर देन वन, प्लूरल नंबर, तो हम लोग क्या करेंगे? जो मूल वर्ब है उसको जैसा का तैसा ही यूज करेंगे। लेकिन अगर एक व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति के बारे में बोला जाए या फिर एक सर्वनाम के बारे में बोला जाए तो वहाँ पे वर्ब जो है उसके बाद जो मूल वर्ब के साथ लास्ट में हम लोग एस लगा देते हैं और उसके बाद वह एस लास्ट में यूज करके प्रयोग किया जाता है। যখন একটা ব্যক্তি, বস্তু, স্থান, জাতি সম্বন্ধে আমরা কথা বলবো বা প্রোনাউনের সিঙ্গল ফর্মের কথা বলবো আমরা, যেমন হি, শি, তখন আমরা কি করব? আমরা মেন ভার্বের লাস্টে এস ইউজ করে আমরা ভার্বটাকে অ্যাপ্লাই করব। The word go and returns tells us more about what someone does every day or often. Go আর রিটার্ন আমাদের কি বলছে? যে এই গো আর রিটার্নস এই দুটো ওয়ার্ড আমাদের কি বলছে? যে কোন কাজটা ডেইলি বেসিসে করা হচ্ছে, কোনো একটা কাজ रोज करा होच्छे, हर दिन कोई काम किया जा रहा है, वो हमें गो और रिटर्न्स वर्ड से पता चलता है। We add s to the doing word when we use them with he, she और it. जब हम लोग he, she, it जैसे प्रोनाउन यूज करते हैं, যখন he, she, it প্রোনাউনগুলো আমরা ইউজ করি তখন মেন ভার্বের লাস্টে আমরা s ইউজ করে ভার্বটাকে আমরা অ্যাপ্লাই করব। We also add s to the doing words when there is only one person, animal or thing. যখন নাউন আমি যেটা বললাম একটা থাকবে তখন আমরা এস অ্যাড করে ডুইং ওয়ার্ডসগুলোকে ইউজ করব। নাও লেট আস কাম টু দ্য activity practice part. To the
Practice part. Tick the doing words in these sentences. Kiran and Sahil are my friends. We play together in the evening. Kiran আর সাহিল আমার বন্ধু, আমরা সন্ধেবেলায় একসঙ্গে খেলি. So play is the main verb here. Dhruv drinks a glass of milk every morning. Dhruv রোজ সকালবেলায় এক গ্লাস দুধ খায়. So drinks is the verb here. And since Dhruv is one, so every day he is doing the work, so drinks. We have added S to the main verb. Mother and father take us to the zoo every week. মা বাবা আমাদের প্রতি সপ্তাহে জू নিয়ে যায়. मम्मी पापा हमें हर हफ्ते जू ले जाते हैं. तो मम्मी पापा चूंकि प्लूरल फॉर्म में है, मदर एंड फादर आर इन प्लूरल फॉर्म, सो the main verb will remain the same, that is take. I go to school at 8 o'clock. Since we always use the singular form of verb and in the main form of verb. With I, though it is a singular, yet we take the main form of verb, the basic verb. I go to school at 8 o'clock. मैं 8 बजे स्कूल जाती हूँ. আমি 8টার সময় স্কুলে যাই. We read the newspaper every day. আমরা रोज न्यूज़पेपर पढ़ी. तो हम रोज न्यूज़पेपर पढ़ते हैं. तो read is the verb here. Okay? And since we is there, that's why we have used the main verb in the original form. The girls talk to their uncle on the telephone every Saturday. The girls, since girls have been used, so talk. Mohit's mother tells him a story at night. Since we are talking about one mother and that's Mohit's mother, therefore the main verb will be added with S at the end and tells will be used. Krishna sings well. Krishna is a singular person, so with sing as main verb we will add S and the main word that will frame is sings. Ishant draws pictures of aeroplane. Ishant picture draw kore aeroplane. So Ishant is a single person, so draws. Vedant throws the ball in the air. Vedant বলটা হাওয়ার মধ্যে ছুঁড়ে দেয়. তো বারবার একই কাজ করছে, that's why throws. Throw is the main verb. बार बार वेदांत बॉल को हवा में फेंक रहा है, इसीलिए मेन वर्ब थ्रो होता है, उसके साथ हम लोग एस लगाकर यूज करेंगे. Now turn to page number 46. Complete these sentences with the correct form of doing words in the box. এখানে ডুইং ওয়ার্ডস গুলোকে মূল ভার্বটা দেয়া আছে সেটাতে এস লাগিয়ে বা যেখানে এস লাগবে না যেটা যেমন আছে সেইভাবে লাগিয়ে আমরা ইউজ করব. রাইজ, ওয়াচ, জগ, রিড, মেক, মেন্ড, ব্রিং, কাম. নাম্বার 1. মায়া রিডস দ্য নিউজ পেপার টু গ্র্যান্ডমাদার. মায়া একজন মেয়ে, সেই জন্য রিডের সঙ্গে এস লাগিয়ে রিডস হয়ে যাবে. ওকে, মায়া রিডস দ্য নিউজ পেপার টু দ্য গ্র্যান্ডমাদার. The month of June comes after May. जून का महीना जो है वो मई महीना के बाद आता है, तो comes. The cobbler mends old shoes. Cobbler पुराने जूतों को मरम्मत करता है, बनाता है, तो mends, because one cobbler we are talking of. The postman brings a letter. Because postman is one person, so bring will turn into brings. Payal and I jog in the park every morning. Since I am talking of two people, Payal and myself, therefore the main verb will remain as it is, and that is jog. Mother Malini and Anil make a rangoli at home. Why make? Because we are talking about three people. Tanya watches TV after doing her homework. Tanya being a single person, so watch will be changed to watches.
And now here you will be careful. WATCH, and therefore after CH we know, we have already learned that we use ES, not S singly. The sun rises in the east. RISES, rises. Now here also, children, you remember that we have learned the rule that when we have a word ending with E, we do not add another E, but we simply put the S. Now coming to number C. Complete this paragraph with the correct form of doing words in the bracket. Fatima does her homework after coming from school. Then she drink a glass of juice. So drink will be changed to drinks because she is a single person. And eat a sandwich. Eat to hobe na? Eats. Okay? She. Now we will read number D. Look at what Pooja does every day. I wake up at 6 o'clock in the morning. I brush my teeth and get ready by 7 o'clock. Then I eat my breakfast. My school bus comes at 7:30. I reach my school at 8 o'clock. I return home from school at 12:30. After lunch, I play with my sister. In the evening, I do my homework. So here, children, you can see, since I am using wake up, brush, eat, comes, reach, return, play, do, these are the doing words. Only comes is the word that has been used as S added at the end because I am talking about the school bus. Other than that, এ ছাড়া বাকি সব জায়গায় যেহেতু আমি নিজের সম্বন্ধে বর্ণনা দিচ্ছি, আমি কিন্তু মূল वर्ब যেটা আছে সেটাই রেখে দিয়েছি। जो मूल वर्ब है वही है जब हम अपने बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही हम बस के बारे में बात कर रहे हैं तो मूल वर्ब के साथ लास्ट में हम लोग एस लगा के कम्स लिखे हैं। नाउ पूजा टेल्स अस व्हाट हर मदर डज एवरी डे। कंप्लीट दीज सेंटेंसेस विद द करेक्ट फॉर्म ऑफ द words in the box. Now what children you will do is, there are words in the orange box: get up, make, brush, work, take, play, return. Now পূজার যে এখানে লিখেছে নিজের ওর মায়ের সম্বন্ধে, সেইটাকে এই ওয়ার্বগুলো ইউজ করে যেখানে আমাদের এস লাগাতে হবে, কোথায় লাগাতে হবে না, সেটাকে ইউজ করে আমাদের এই सेंटेंसগুলোকে कंप्लीट করতে হবে। हमें ये सेंटेंस कंप्लीट करना है, ये जो वर्ड बॉक्स में दिए गए हैं उनको यूज़ करते हुए। लेकिन जब हम कोई काम रेगुलर करते हैं और एक जन के बारे में बात करते हैं तो हमें पता रहना चाहिए कि हम लास्ट में मेन मूल वर्ब के साथ एस लगाते हैं। सो नाउ लेट अस स्टार्ट। माई मदर गेट्स अप। गेट अप है, गेट्स अप। अप के साथ एस नहीं लगता है, पहला जो वर्ड है उसके साथ गेट्स के साथ लगेगा, गेट के साथ गेट्स हो जाएगा और अब जैसा का है वैसा ही रहेगा। एट 5:30 इन द मॉर्निंग। আমার মা 5:30টার সময় সকালবেলায় ঘুম থেকে ওঠেন। সো গেট ওয়ার্ডটার সঙ্গে গেটস হয়ে যাবে, আপটা যেমন আছে তাই থাকবে। शी ब्रशेज हर टीथ। उन्हीं নিজের दांत মাজেন, वे अपना दांत ब्रश करती हैं। तो ब्रश থেকে ব্রাশেস। शी देन मेक्स ब्रेकफास्ट। तारपर उन्हीं जल खाबार बानान। उसके बाद वे सुबह का नाश्ता बनाती हैं। तो मेक्स, मेक इज द मेन वर्ड, वील टर्न इट टू मेक्स बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट पूजा's mother. She is one person. She works in a hospital. Where does she work? She works in a hospital. She is a doctor. My mother takes a bus to the hospital at 8 o'clock. मेरी माँ 8 बजे हॉस्पिटल के लिए बस पकड़ती हैं। আমার মা 8টার সময় হসপিটালের জন্য বাস ধরেন। She returns home from the hospital by 1 o'clock. উনি 1টার সময় হসপিটাল থেকে বাড়ি ফিরে আসেন। वे 1 बजे
हॉस्पिटल से घर लौटती हैं. Then she plays with my sister and me. और उसके बाद वे मेरे साथ और मेरी बहन के साथ खेलती हैं. So this is the way, children, you are going to complete simple present tense. I hope you do not have any doubt. If we have any doubt, we will clear it out during our online classes. So thank you for joining me. Please do it in your book and try to solve on your own after listening to this video.